Hurian ni Tuhan dan longa di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Shalom. Salam sejahtera di hita saluhutna. Di dia pehita maringanan. Di bagasa tikion. Naing marsyajar hita senhata ni Tuhan. Lau patugun haporsyapta. Alai jumulu mahita martangia. Debata Jehovah debata amanami. Di bagasan tikion. Manduk muliati hami Tuhan. Jala nang marsyajar hamisan hatam. Ajari mahamili Tuhan. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Hatani dibata na sa tuhita dia pala partikenon. Dia may sa buku pangukapon. Bidu 5 ayat 10 sada sa ayat 14. O mahatani Tuhan tapay tiuk ma di bagasan rat tebit. Dungi mamereng maaw. Gabi hubigima songon suara ni torop suruh-suruan humaliang habangsay. Nang suara niya ka parngulwi doa kasituay. Ia torop nasida marloksa-loksa jala maribu-ribu. Mar suara nagugu nasida madok. Natamado biru-biru naung tarbuni majalo hagugoon. Dohot hamoraon. Do tapistaran. Do sahala, do hamulyaon, do asangapo, do puji-pujian. Gabi hubigima suara ni nasa na tinokpa. Akan na di banogijang ni tano, di toro, ni tano, rodi na di laut. Tung saluhuk na di bagasan akay mandok. Puji-pujian do hamulyaon, do asangapon, do agugoon. Ro di saling-liling nama di ibana. Nahundul di habangsay do biru-birui. Jadi di dok nopat parngulima. Amen. Las manuka maak kasituay. Uhud marsobba. Ido pajahon. Huria ni Tuhan. Na inolonga di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Di tahun 2010 lalu di Tiki Indonesia. Gabi tuan rumah Asian Games. Di acara pembukaan adong do di Patupa tarian kolosal nasian daerah Aceh namarguar tari Rato Jarowe. Pola 1600 salah rak manortor. Jela on gabe sejarah dunia. Dan adong do pehea di Portibio na patupahon tor tari Rato Jarowe songoni gudang. Saluhut na jelma na mardidasa Mariaria. Indonesia merasa bangga. Indonesia merasa bergembira. Suang songoni aka jelma nama mereng merasa takjub. Jela Mariaria di bagasan mulut. Nah, suang songonido nang jamita na sa tuita dia para partikel. Anggo di bagasan tariani di Patupa 1600 salah. Jelmana rak manortor. Patuduhon songo dia kemeriahan di acarai. Patuduh songo dia dosa sitona Indonesia. Aleh anggo di turpu jamitaon. Takasdo di patuduhon si Johannes marhiti-hiti pangukapol. Dido ibana adong mangedeot ulu-pulu adong patupau puji-pujian. Tu anak ni biru-biru di debata gudang na marloksa-loksa jala maribu-ribu. Na marlapatan lubisen 1600. Na marlapasan dan taretong gudang na. Saluhut na mamuji-muji debata. Di hati hai si Johannes sa sitong na di bagasan si taon do di bagasan buluna. Suang songoni halak karistan. Digosa-gosa, dibunuh, jela berni akasi taon ni. Tarbuang ibana si Johannes tu Pulau Patmos. Ale di bagasan si taon saluhut na narotu bagasan parngulo nila karistan. Tarubobi matu parngulo di si Johannes. Di Patupa de batas ada pangukapot tu ibana.
Marhite-hite pangukapon ni nang patuduhon. Asa totong salud na akajon mana porsia margogo. Asa totong salud na jon mana porsia hot di bagasan ha porsia. Marhite-hite pangukapon ni di patudun di batas songo dia uhasona. Di patudun di batas songo dia dan yang masa. Na pasti salud na marolopolo di bagasan akagolo. Talumo bima di bagasan pangukapon manang janita na sa hita dapala partikenon songo dia di patuduhon debata pangukapon tarhisat ibana songo nanako tu surgo disan di patudun debata do aka ulu-pulu najaloon ni anak biru-biru ni debata biru-biru ni debata nama jalo puji-pujiani biru-biru ni debata nama jal olup-olupi biru-biru ni debata na dipuji-puji i sasitong na Yesus Kristus takas do didokon dungi mamereng maau gabi hubigi masongo suara ni torop suru-suruan humaling habang say nang suara ni akka parnguli do akka situay ia torop nasida marloksa-loksa mar suara na gogo humadok natamado biru-biru lang tarbuni majal hagogo dohot hamuliao, dohot hamorao, do hapistaron, do asangapon, jala puji-pujian. Dipatupa ka suru-suruan di debata, dipatupa selalu akan namarhosa, dipatupa selalu na akajon mana porsi mamuji-muji debata, mamuji-muji Yesus Kristus. Biru-biru nang terbunuh. Yesus Kristus nang dipilih gabi pilihan, asa gabi partohap, selalu na portibion, manang jormai di hasonanga di ngolu na seleng-leleng na sudido mamuji-muji debata sudido mamuji-muji Yesus Kristus na tarbuni anatakas do Yesus Kristus manang biru-biru na tarbuni parhitian di debata do paluahot portigo di patuduh debata besaluhut na asa totong hota porsia diaka na porsia tu Yesus nampe godang si tano dinasida alena porsia do marhite te pangukaponon nekorak do akajol mana porsia mamuji-muji debata nekorak do jol mana porsia marulopolo nekorak do jol mana porsia pasahaton hamulian tu debata sampi aleni menokon gabi hubigi masuara ni nasa na toppa akan na dibono gijak di tano di toro di tano di laut tung salut na di bagasat akay maddo puji-pujian ma diho hasangapon do agugon saling liling na di bana jadi didok ma amen ni nakasitua ima mamuji di bata nah huria nenolonga di bagasat pata Yesus Kristus ahadona naing dohono ni debata tuhita diapala partiken obar tu jahan marhaposan tu Jehovah mahamu na parjolo sahali marhite-hite jamito takas di pabotot tuhita ganuk marsada-sada asa totong tapatupa pamujion holang tu Yesus dada tujuan mamana tu akka perpaka nah marhite-hite jamito di odolot tuhita setiap orang hanya mempermuliakan Tuhan Yesus dalam kehidupan. Setiap orang hanya memuji Tuhan. Setiap orang hanya bersorak-sorai di dalam nama Tuhan. Gudak kita senaro na manginang. Molo adong jelma namora tertapa sangap. Molo doa ka jelma perpangkat total hormati. Soi nama sangat na tabae. Soi nama ulina tabae. Alay marhite-hite atau dari batang Tuhan mengingatkan kita manusia di dunia ini tidak perlu kita hormati berlebihan. Berikan penghormatan sewajarnya. Unang perlebihu. Alay nata pasangap, nata puji, nata mulia di bagasan mulut taima Yesus Kristus. Kenapa kita mempermuliakan Tuhan Yesus dalam kehidupan kita? Alana ibana do nang menobus kita. Alana ibadah do nang menggara sa kau tagi dosa. Maka selaku orang
yang sudah ditebus oleh Tuhan Yesus Kristus, maka sudah sewajarnya memuji pasangan perdebatan. Hita donai komadokon pinuji maho anak ni biru-biru, dihodo hamuliaon, dihodo hagogoon, dihodo hamoraon, dihodo hasangapon. Di debata di bagas Yesus Kristus dosa luhuta. Nasa puji-pujian nekon tapasah. Napadua ho namang inang urian di Tuhan marhite-hite hata ni debataon takas di pabotot pita saluna marsada-sada pamujud tatu Yesus Kristus ala nang di pamonak kita. Dang jol mana mora pamonak ko kita. Dang jol mana sanga pamonak ko kita. Dang pangkat ni jol pamonak ko kita. Songo dia pe sangap ni jolma, songo dia pe pangkat ni jolma, songo dia pe mora ni jolma. Dan tuk palua ho jolma siya dosa. Holang Yesus Kristus do. Alang de Yesus Kristus do nang pamunak kita. Maka na ikut puji ma ibadah di bagasa mulutta. Ikut olopo di ibadah di bagasa mulutta. Nampe gudang ragam ni akahamaunon. Nampe gudang akasitaonon. Nampe gudang akka narasyan bagasa mulutta. Alay hita ikota patu pada pamuji tentang tu Yesus Kristus. Biru-biru ni debata ima Yesus Kristus. Nama buka akka buku hanguluani. Nampamonak ko kita siyan huasa ni dosa. Idone ko tapuji. Amang inang hurian ni Tuhan. So nedok ko nahamidok ko na kadipati julu. Molo di pembukaan Asian Games Buy Maregde 1600 salah. Memeriah acara. Berarti hita pe. Genup na porsia tu Yesus Kristus. Genup jon manang disesa debata dosa na marhita Yesus Kristus. Ikut toto memuji Yesus. Berarti adong sekitar hampir 3 miliar penduduk di Portibio. Tabay maju 1000 miliar, mana miliar. Na porsia iko sulido memuji debata. Iko sulido memuji Yesus Kristus. Nasa merito pada debata pe memuji Yesus Kristus. Na perpudi sehali marhite-hite jami tahun adong dosa ada cerita. Adong masahalak gadis pianis. Ibana masai malohiat marpiano. Setiap ada pertunjukan, ada acara besar baik kecil selalu diundang dari mana. Lasir roha di denakon manang ima gadison manang paropuanon membeda ke pertunjukan ini. Alai adung ma kepuasan di mana. Kepuasan na dangol be mana marlati. Dangol be mana ima belajar. Di sadetiki adong ma perlombaan ima perlombaan pianis. Roha di gadis pianison pasti orang di mana. Di ma perlombaan. Talibana. Nung talibana marutong lang terima ima di bagasa mo. Masa talo ka na asik. Nah, amang inang ame dok ko ni ma juri tibana. Malodo terkenal doh. Alai dan oloho uduk tu aturan ado. Nomor lapatan akai dina dibuat tunda sida adong aturan. Mulai bana sa menurut di bana do di bana. Nah, amang inang nenong di bagasa Yesus Kristus na kita pi parmono ni jelma jujur de soni. Merasa puas nung gabi Kristen. Merasa puas nang tubuh sen halak Kristen. Merasa puas KTP na Kristen lo kalian asik. Gabidang olo uduk tu debata. Gabidang olo mamar sobat tu debata. Gabidang olo marsyadar tu debata. Alini amang inang sotung gabi perasaan puas di bagasa moluta. Gabi membaik kita badabu. Tetapi orang yang sudah diselamatkan oleh Tuhan, orang yang sudah marhaposa tu Jehovah di bagasa moluna, dia tidak pernah merasa puas untuk memuji Tuhan. Dakai ibadah puas madoko nunga sabe, natpari masa puji Tuhan.
Nasungguh puji Tuhan. Tetapi jelma nang ditubus di bata namar hapos satu di bata ganup ari ganup tiki di bagasan lasing roka di bagasan kasih tahu non tetap memuji-muji di bata holang Yesus Kristus do masih pujion holang ibana do nata pasangapo di bagasakan ngurus ganup ari. Amin. Martang yang mahita muliate Tuhan usog baru hanami Tuhan di bagasan tikyon takas dia jari hohami asa totong mamuji-muji pasapon guarmu di siala ho do natao majalo sangap majalo haguguon majalo hamuliaon di siala nang ditubus so hami sental akadusa nami ani totokan memuji guarmu da bagia ajari hami patu pahon pamuji nasi tong di bagasan ngulunam singaro pari di bagasan Kristus Yesus martanya kami. Amin. Shalom. Salam sehat. Tuhan memasuki kita salhu.